Buenos días, profesora Miriam. En el día de hoy voy a hablarles de mi proyecto final. El postre que yo escogí es un bizcocho en microondas. Estos son los ingredientes: leche, aceite, harina, mantequilla, polvo de hornear, tazas para medir, huevo y azúcar. En un bowl vamos a mezclar todos los ingredientes secos. Primero necesitamos un colador para cernir la harina. Ahora vamos a utilizar el polvo de hornear. Luego sí le vamos a echar el azúcar y a mezclar. Luego mezclamos los ingredientes húmedos. Le echamos la leche, luego el aceite y por último los huevos. Y batimos. Luego de tener todo bien mezclado, le vamos a agregar una pizquita de sal para potenciar el sabor. Ahora vamos a mezclarlos todos juntos. Y batimos. Una vez que nuestros ingredientes estén incorporados, vamos a utilizar un recipiente de vidrio que sea resistente al microondas y vamos a colocarle mantequilla con una espatulita. Esto se lo agregamos para que no se pegue el bizcocho. Ahora vamos a agregar nuestra mezcla. Ahora metemos nuestra mezcla al microondas por 10 minutos. Y esperamos. Cuando han transcurrido más de 5 minutos, ya comienza a agarrar una textura y a soltar olores a bizcocho. Y ahí vemos cómo ya está agarrando su forma. Transcurridos los 10 minutos, vamos a utilizar algo con punta, ya sea esto o puede ser también un palito de chorizo. Esto lo hacemos para ver si ya el bizcocho está listo o le falta más tiempo. Si sale húmedo es que le falta tiempo, pero si sale seco es que ya está. Efectivamente ya está nuestro bizcocho. Otra cosa que también le iba a decir, profesora,
es que los postres hechos en microondas no tienden a dorarse porque eso solo ocurre en hornos. Ahora a degustar. El bizcocho se puede acompañar con gelatina o con helado. Está rico. Gracias, profe.